NAVU. Tu dei wroko, 27 fu december 2016. Mi na Manuela Turni, STVS Nyunsu, doro. Tide mamanten ministri fu Insei Afersi Mike Noersalim installeri wan wrokogrupu nanga a nen Werkgroep Hoger Beroepsopleiding Ambtenaren. A wrokogrupu disi mu du inventarisatie. Dati wani taki a mu go luku san na a situatie tapu na lantiman veld. A opleiding mu yepi lantiman fu kon moro hei tapu na trapu. Marki sori dati fosi den pensioen lantiman e kisi densrefi dati den no man go moro fara. A skoro disi mu kon fu yepi den lantiman fu go moro fara. Nanga fiso, winsi yu wroko 100 yari gi lanti, efu yu no abi na skoro papira, yu no man kisi a moni fu a wroko di yu e du. Den skowtu feni ete wan abanyi ini na bakratongo taki pedofilie afersi. Pedofilie na te bigisma e du bigisma sani nanga yonguwan, man soleki umapikin. Inspecteur Yuri Drachtenstein fu na wrokopresi Mensenhandel taki dati a tru dati skowtu feni ete wan abanyi. A taki dati moro sma skowtu o grabu den. Den abanyi e wroko nanga Facebook nanga den sani dati fu feni den yongu pikin. Moro fara a kon na krin dati na man di abi moni nanga nen ini a libi makandra. Nanga a heri pistori disi, na ministri fu skowtu afersi wani kenki wantu sani ini a wetbuku te a e go fu strafu gi den sortu sma disi. A rechtssistema fu Sranan wani krinkrin bewijs ini a pistori disi pe yongyong boi tron lasi wan, ministri wani meke moro makriki gi skowtu fu sroto den abanyi. Na Stichting 1 voor 12 pe Louis Vesmalen na ambrabasi e meki ala muiti dati ini a yari 2017 a kan abi wan tan presi gi pikin nanga bigisma. Na ambrabasi firi bun nanga a fasi fa den sani di den ben wani du ini a yari disi waka. Ala disi e gi a orga dekati fu go doro. Stichting 1 voor 12 e orga difrenti sani gi yonguwan nanga bigisma. A situatie ini a kondre no hori na orga fu seti sani di den ben wani seti ini a yari disi. Nomo granlanti mu du moro fu kraka den orga disi den baka. Ini 2017 a orga Stichting 1 voor 12 wani du moro gi den wan di no man yepi densrefi, bakratongo taki mensen met een beperking. Furu de fu du tapu na pisi lespeki di wi mu abi gi na grupa disi. Te leki now ala sani e waka leki fa a orga ben prakseri, dati meki na orga e ferwakti na tan presi gi bigisma nanga yonguwan ini a yari 2017. A yari disi a orga nanga na nen Surifesta e ferwakti moro sma tapu a Onafhankelijkheidsplein. Na tapu na Onafhankelijkheidsplein wan owru yari countdown o feni presi. Wan owru yari countdown na te wan lo sma e kon na wan syatu fosi 12 yuru na neti. Te 12 yuru e suku fu doro, ala sma e teri go miti na yuru. Bakadati na prisiri tan kaba. Sma fu dorosei kondre soleki Srananman lobi na prisiri disi. A no tumsi langa di na Surifesta orga e seti a prisiri momenti disi. Ala fasi na Surifesta orga e meki muiti fu tyari a switi lontu owru yari. Te leki now a orga e firi bun nanga a fasi fa a libi makandra e tyari en waka. Baka kresneti ala sma e luku fa a pagara estafette o waka ini foto. Ete a orga e bribi èn howpu dati a countdown tapu na Onafhankelijkheidsplein o waka owktu. Na Stichting House of Love wani prati a lobi fu Gado boiti ini kerki owktu na dorosei, na so ambrabasi Gwen Gaden Amelo taki. Nanga a prakseri disi fu difrenti presi ini Paramaribo, wantu bigisma kisi wan preti nyan, bakratongo kari en liefdesmaal. A nyan disi owktu ben abi fu du nanga kresneti. Den frantwortuwan fu ala disi na Gwen nanga Garin Gaden fu House of Love. House of Love bigin wroko tapu 28 fu maart ini a yari 2008. Grantangi fu di yu teki ten sidon arki luku STVS Nyunsu. Tamara neti un de a dyen. Te solanga, a dyosi tan bun.